анне. Кашни чӑваш ҫапла шутлать, кашни чӑваш ҫапла пурӑнать. Кашни кӗтесре хӑйсем ангелламалла анне. Эпӗ хам та пукане. Пиллӗхе вӗренес чух илӗртеҫҫӗ теттисем. Урамалла ан та тух, ман умра килте ӗҫсем. Сара ҫитрӗ Марине, ҫурламас пулса ҫӳрет тата Маринен каччи. Ҫавра вӑхӑт ваттинче юрататӑп пурне те, милӗ тара пурне те, анчах мана анне, эпӗ хам та пукане. Сара ҫитрӗ Марине, ҫурламас пулса ҫӳрет тата Маринен каччи. Ҫавра вӑхӑт ваттинче юрататӑп пурне те, милӗ тара пурне те, анчах мана анне, эпӗ хам та пукане. Сара ҫитрӗ Марине, ҫурламас пулса ҫӳрет тата Маринен каччи. Ҫавра вӑхӑт ваттинче юрататӑп пурне те, милӗ тара пурне те, анчах мана анне, эпӗ хам та пукане. Ачасем телейлӗ пулчӗ. Ашшӗ-амӑш те телейлӗ, чӑваш тӗнчине упраччӑр, йӑли-йӗркине тирпейлӗ. Акатуй вӑл спорт уявӗ, вӑй виҫни те тупӑшни. Вӗлкӗшет уяв ялавӗ, халӑх чунӗ савӑнни. Халӗ вара сцена ҫине хаклӑ хӑнасене чӗнетпӗр. Чӑваш Республикин ертӳҫине Михаил Васильевич Игнатьева, Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Пухӑвӗн Патшалӑх Думин депутатне Алена Игоревна Аршиновӑна чӗнетпӗр. Ырӑ кун, хисеплӗ Ентешӗмӗрсем, хаклӑ хӑнасем, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче чӑваш халӑхӗн паян питӗ пысӑк уяв. Чӑваш Республики ҫуралнӑ кунӗ. Кӑҫал ҫак уявра эпир тепӗр евӗрлӗ ирттерес терӗмӗр Акатуй уявне. Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫине 18 регион регионтан килнӗ пирӗн чӑвашсем. Чӑнахах та халӑхра ӗлӗкех каланӑ чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ тесе. Ҫамрӑк ӑрӑва 21-мӗш векра пысӑк глобализаци вӑхӑтӗнче куратпӑр, савӑнатпӑр чӑваш халӑхӗн матурлӑхӗпе, пултарулӑхӗпе, пӗр сӑмахпа каласан, пуянлӑхӗпе. Ҫак пуянлӑха пирӗн тӗп тӗллев нихӑҫан та ҫухатмалла мар. Ӑруран ӑрӑва парса пырса ҫак пуянлӑха ҫӗнӗ Раҫҫей Федераци шайӗнче, ытти регионсем шайӗнче чӑваш историне, культурине малалла, малалла аталантарса пырса пирӗн тата вӑйлатса пымалла. Эп шанатӑп, пирӗн чӑвашсем ҫак сӑмахсене илтсе анчах мар, яланах хӑйӗн ӗҫӗсене пӗтӗм ответлӑха туйса, хӑйсен тивӗҫне яланах чунтан-чӗререн туса пырса малалла экономикӑна та, культурӑна та, искусствӑна та аталантарса пынӑ. Ҫавӑнпа та эп пурне те, хӑнасене те, чӑваш халӑхне те ҫирӗп сывлӑх, пурнӑҫра пуян пурӑнма, юратса пурӑнма, пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнма сӗнесшӗн. Акатуй ячӗпе, уяв ячӗпе, юлташсем! Дорогие наши гости, уважаемые друзья, на самом деле сегодня на территории нашей республики проходит замечательный, прекрасный праздник – День рождения республики. В этом году мы приняли решение, посоветовавшись с общественными организациями, чтобы подать культуру чувашского народа, историю, обычаи, традиции чувашского народа неординарно. Такой общенациональный праздник чувашского народа под названием Агадуй впервые в столице города Чебоксары. На самом деле, в современной России, в современном мире культура, история, народное искусство мы должны подавать в другом виде, чтобы молодое поколение зажигалось, они ощущали всю эту культуру и воспринимали на самом деле и зажигались всем этим богатством. Чувашский край издревле называют, и по сути дела мы убеждаемся в этом, это край 100 тысяч песен и 100 тысяч вышивок. Мы сейчас буквально сегодня были в Янтиковском районе. Вчера открывали Всероссийский фестиваль народного творчества «Родники России». Сегодня только на Агадой, я не беру здесь «Родники России», приехали наши уроженцы, жители, уроженцы других районов, регионов Российской Федерации. На самом деле, вот это богатство, вот это богатство чувашского народа мы, молодое поколение, должны дальше развивать, передавать из поколения в поколение. И весь тот фундамент или фундаментальную базу и богатство чувашского народа, подавая уже на другом уровне, мы не имеем права просто растерять. Богатство – это народ Чувашии. И все, что мы делаем, всегда стремимся увязать с простым человеком, с людьми, с ценностями каждого человека, каждого жителя Чувашской Республики. Общечеловеческие ценности – это превыше всего. Повышается качество жизни. Я со, своей, со всей ответственностью хочу перед вами доложить. За последние буквально 20 лет, впервые в прошлом году, среди чувашей демографическая ситуация улучшилась плюс 0,7. В этом году демографическая ситуация продолжается оставаться на этом уровне. И к концу года наши прогнозы подтверждают, что положительная демографическая ситуация останется. Это о чем говорит? Это говорит о том, что каждая семья чувствует, что в Российской Федерации все народы, все народности живут в мире и согласии. Есть стабильность, есть уверенность в завтрашнем дне. Молодцы, чуваши! С праздником! Эсир пулнӑ, пур, пулатӑр! Уяв ячӗпе! Хаклӑ туссем, питӗ лайӑх. Хаклӑ туссем, паян Акатуй кунӗ, паян Республика кунӗ. Сире ҫак уяв ячӗпе чӗререн саламлатӑн. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, пурне те чӗререн лайӑх. Дорогие друзья, дорогие собравшиеся чуваши, русские, все, кто здесь сегодня на этой прекрасной набережной. Очень здорово, что мы все вместе, причем еще нас так много регионов здесь, мы все вместе празднуем эти замечательные дни. Так здорово, что мы сегодня можем друг другу пожелать здоровья, благополучия. Это так важно, чтобы каждый из нас был здоров. Ведь если мы с вами здоровы, значит мы можем трудиться, рожать, растить детей. Кроме того, конечно, радовать своими трудовыми результатами и главу республики Михаила Васильевича Игнатьева, и президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Я думаю, что мы все вместе с вами еще так хорошенько потрудимся и обязательно опередим все регионы своими трудовыми результатами и покажем, как чуваши умеют быть сплоченными и радоваться жизни. С праздником! Тадабуш! Халӗ хаклӑ хӑнасене сумлӑ вырӑна иртсе ларма ыйтатпӑр. Юра лапамӗнче Акатуйӗн пӗрлештернӗ хорӗ. Тӗп дирижерӗ Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин. Федор Павлов илемлетнӗ чӑваш халӑх юрри Шупашкар туйи. Акатуйӗн пӗрлештернӗ хорӗ юрлать. Шура кӗпи, арки вар-вар тӑвать-ҫке. Тусанине ай курсассӑн, ӑшчик вар-вар тӑвать-ҫке. Юрӑҫсем Иван Ивник сӑввипе Герман Лебедев кӗвӗленӗ юрӑ. Хор юрлать. Ежерет чӑваш ҫӗршывӗ Филипп Лукин кӗвӗленӗ юрӑ пӗрлештернӗ хор юрлать. Эпӗ юрӑ хыватӑп. Ӗҫлесе ӗнӗшсен вӑй пухма ҫӑкӑр кукӑль чӑмлатӑп. Эсӗ тырӑ акатӑн, ӗҫлесе пӗтерсен, кӗреке пуҫтарса юр юрлатӑн. Эсӗ тырӑ акатӑн, ӗҫлесе пӗтерсен, кӗреке пуҫтарса юр юрлатӑн. Эпӗ сана, эсӗ мана тав тӑватпӑр. Сцена ҫинче Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Килнӗ хӑнасем, вӗсене те хапӑл тӑвар. Тутар тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Тутар Республикинчен чӑвашсем. Пурте пӗрле ал ҫупса кӗтсе илетпӗр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑвансем! Йышӑнса илсемӗр Тутар Республикинче пурӑнакан пӗтӗм чӑваш халӑхӗнчен хӗрӳллӗ салам! калать вӑйлӑ пул, чӑваш калать пуян пул, никамран та ан хӑра, кӑтарт хӑвӑн вӑй-хална. Кӑтартар-и? Юрласан юрланӑ пек, ташласан ташланӑ пек, юрламасан ташламасан хамра мӑна хунӑ пек. Сантӑр, ҫап параппанда, йӑрар ташша! Тутар Республикинчен килсе ҫитнӗ чӑвашсене тӑвӑллӑ алӑ ҫупса ӑсататпӑр. Малалла вара, малалла вара сцена ҫине тӑванӑмӑрсем кӗтсе илетпӗр инҫетри тусӑмӑрсене. Мурманск облаҫӗ сцена ҫинче тӑванӑмӑрсем. Мурманск хулинче пурӑнакан, Мурманский область хулинче пурӑнакан чӑвашсенчен сире хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам, праздник ячӗпе сире ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Сире пӗр юрӑ юрласа кӑтартасшӑн. Музыка пирӗн ӑҫта? Мурманская область. Тавтапуҫ! Чул хуласем хуҫаланчӗҫ сцена ҫинче. Мурмансксем пулчӗҫ сирӗн умӑрта, халӗ вара чулхуласене хапӑл тӑвар. Акӑ вӗсем маттур чӑваш пикисем. Ну, хамӑр мӗнле кӗтсе илмеллине, тӑванӑмӑрсем, кӗтсе илме пӗлнине кӑтартсамӑр, алӑ ҫупса пурте пӗрле. Чулхуласем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ сцена ҫине Оренбург тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ хӑнасем тухаҫҫӗ. Инди ҫула ҫывӑхлатса килнӗ хӑнасене тӑванӑмӑрсем ӑшшӑнрах кӗтсе илмелле. Ҫавӑнпа та пурте пӗрле тӑвӑлнӑ ал ҫупса. От 20-тысячных от 20-тысячной диаспоры чувашской, оренбургской поздравляем вас с праздником Агатуй! Сыв полар, телейсире! Эпир килтӗмӗр кунта, пирӗн хаклӑ тӑвансем, ҫакӑ пысӑк уявра сирӗнпе пӗрле пулма. Сура чунтан инҫетрен килсе ҫитрӗҫ хӑнасем, Шупашкарти тӑвансем уява килчӗҫ вӗсем. Атя пурте пухӑнар, алран алла тытӑнар, хамӑр чӑваш халӑхӗпе пурте пӗрле савӑнар. Атя пурте пухӑнар, алран алла тытӑнар, хамӑр чӑваш халӑхӗпе пурте пӗрле савӑнар. Мӗн тӑмалла ватӑнса, юрласа ташланисем, ют ҫынсем ҫук никам та, пурте хамӑр тӑвансем. Сура чӑнтан инҫетрен килсе ҫитрӗҫ хӑнасем, Шупашкарти тӑвансем уява килчӗҫ вӗсем. Атя пурте пухӑнар, алран алла тытӑнар, хамӑр чӑваш халӑхӗпе пурте пӗрле савӑнар. Атя пурте пухӑнар, алран алла тытӑнар, хамӑр чӑваш халӑхӗпе пурте пӗрле савӑнар. Атя пурте пухӑнар, алран алла тытӑнар, хамӑр чӑваш халӑхӗпе пурте пӗрле савӑнар. Атя пурте пухӑнар, алран алла тытӑнар, хамӑр чӑваш халӑхӗпе пурте пӗрле савӑнар. Ярӑнса куккук Хитре. Пич-пич палан, пич палан, пич-пич палан, пич палан, Сана пиҫме лартнӑ вет, кӑмакана чӳлмекпе. Сана пиҫме лартнӑ вет, кӑмакана чӳлмекпе. Чӑх-чӑх тавнӑ чӑх-таван, чӑх-чӑх тавнӑ чӑх-таван, Сана сарса лартнӑ вет, тӑван арсем хушшине. Сана чӑтма лартнӑ вет, сайламашкӑн кӗрекене. Пирӗн пахчара кӳлӗ пур, кӑвакала чӑмма майӗ пур. Винчакана тӑвансем пур, килсем кайма майӗ пур. Винчакана тӑвансем пур, килсем кайма майӗ пур. Ан кай кӑвакал шыв хӗрне, ан кай кӑвакал шыв хӗрне, Пӗрре уру йӗпенет, тепре чӗпӗ ҫухалать. Пӗрре уру йӗпенет, тепре чӗпӗ ҫухалать. Антух тавана сатма, антух тавана сатма, Перепрюзю пушанать, тепре чуну хурланать, Пӗрре чуну хурланать, тепре куҫу шывланать. Перепрюзю пушанать, тепре чуну хурланать, Пӗрре чуну хурланать, тепре куҫу шывланать. Маттурсем Оренбург облаҫӗнчен килсе ҫитнӗ. Маттур чӑвашсем! Малалла вара, паллах ӗнтӗ, чаплӑран та чаплӑ Пенза облаҫӗнчи чи илемлӗ юрӑсем янӑраҫҫӗ сцена ҫинче. Шурамас паян ирхине, килсе лар капутне, кӗр панӑ кӗр пӗркеле, кӗрсе курка. сцена ҫине васкаҫҫӗ Самартан килнӗ артистсем. Кӗтсе илетпӗр, тӑванӑмӑрсем, Самар облаҫӗ! Самар чӑвашсенчен хӗрӳллӗ салам! Пахчара юрлаҫҫӗ кайӑксем, Киле каласа юррине. Чӗнекен савать Ача килнӗ тӗнчене. Пӗр-икӗ виҫҫе чӑвашла, Савхимен кулли те чӑвашла. Юратса юрлар-и шӑпчӑкла, Алрана утар-и малалла. Пӗр-икӗ виҫҫе чӑвашла, Савхимен кулли те чӑвашла. Юратса юрлар-и шӑпчӑкла, Алрана утар-и малалла. Чӗкеҫсемпе шӗшши ярӑнса ыталаҫасса урама. Ҫурхи кун асамлӑхне туйсан Асанне аван-ҫке пурӑнма! Пӗр-икӗ виҫҫе чӑвашла, савнипе пурри те чӑвашла. Юратса юрлар-и шӑпчӑкла, алрана тутар-и малалла. Пӗр-икӗ виҫҫе чӑвашла, савнипе пурри те чӑвашла. Шурӑ хурӑна илсе кӑмпа шухӑш ҫук манӑн. Шурӑ хурӑна илсе кӑмпа шухӑш ҫук манӑн. Кӑмпа шухӑш ҫук пирӗн. Хура хурана илсе кӑмпа шухӑш ҫук пирӗн. Уяв тухрӗ тӳпене, сарса мӑшӑр ҫунатне, мӗнле ырӑ телее юратсассӑн пӗр-пӗрне. Уяв тухрӗ тӳпене, сарса мӑшӑр ҫунатне, мӗнле ырӑ телее юратсан пӗрне. Хӗрӗм! Ӑҫта вара кӑмпусем? Ай, тур-тур, кӑҫал вӑрманта кӑмпа шӑтман иккен. Вара вӑрманта кӑмпа пулма тивӗҫлӗ, Хӑй каласан, вӑрмана Туй туй тумалла пулать-ши вара? тумалла санпала. Туя та каран, туй тумалла.